Dibêje ey bav elmê dikim elmê dikim ji van eşxasna re ne manê tu van tu ji alemê bibê lê manê tu gêndiyo ji alemê mehfezat bikê û paşê muazam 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 Încîlê Yuhenna sahê da heftê ser sê tişto Yesuwa deyn dike û em kê jî ser vê sê tiştno em kê li mêkin bi hev dirin. Heger tu dixwaze cem xwe yozmîşkê paşê te here bixwînê okey. Lanî dûre heye pir ez xwest ke ji vê isah bixwînin mane ez dûrê kesî nebim. Lê ez kanim isahê da heftê ixtîsar kim sê tulbe hebîn Yesuwa li mê dikir ê tulbê yekê îştê yekbîn ê mu'minîn bi hev diro. Û çiqo xweş e em ke kinîse manê vê tulbê li mêkin, manê vê li mêkirin li mêkin. Heger gam hatin pişê Yesuwa sekinîn û yekbîn di nav beden de tune bê, di nav cesed de tune bê, Yesuwa ke çû îbadetê me qebûl bike. Yekbîn. Ekter tişt di Încîlê Yuhenna de sehê da û heftê ekter sê tişt Yesuwa jê re kirin, ekter sê tişt nihur û kinîse tê de muharebe dibe. Ê yekê yekbîn, ê dudiyê ji me re li me kir ino manê nefsê me mehfeza bibe ji şeytên de. Ê sisiyê manê çi li me kir? Manê qedesê me pîrozbînê me. Qeddishum fî heqqek. Hîro ez dixwazim ano em pirtir ano şefaf bin navberê hevdu de. Ez zanim pir cor ê me nefsê me ke însan heger ke em ji hevdu birîn dibin der dibin xelas ez dibêjim mil tu bi dûr bê milo tu bi nûr bê. Mil tu bi dûr bê û mil tu bi nûr bê. Bes di Încîlê Yuhenna de saet 2:07 Yesa li me dike ji me re dibê ey bav ez rica ji te dikim mil hewna yek bin. Negot mil xizmetê gendiya rindtir bê, milo çêtir bê, her yekî şodak xwe mezin hebê, her yek pir xizmet ke, her yekî nizam çiqas xizmet ke nizam no no no. Milo yek bin. Hûn zanin? Yanî gi tişt qolaye bes yekbîn çetin e. Ez dixwazim ez bibêjim îrseliyê me em mumkin nika xwe birakê me bixwînin. Îrseliyê me ser vê erdê Yesû dibêje wek te eşondim ez jî gêndiyo dişînim ku ser erdê. Û îrseliyê gêndiyo çi ye? Tiştên min di gêndiyo de çand hewno jî bi hev didin. Hewno jî bi hev didin. Ji ber wê vê wextkê li mêkirin bê. Vê wextkê li mêkirin bê. Ê yekê em terkîz kin ser yekbîn. Heger gi tu pê di hesê tu bi kesî re ve no hesê eşxasit li vi derê rûniştine. Heger gi tu pê di hesê her kesik ji me te di du sê xwe ve qatondine ev bon re ve dihesim ev bon re ve no hesim ev wext e em bibêjin em difikirin em şexsiyen difikirin wextê Mesîh bi telemîzor got ez we dişînim em difikirin Mesîh me şond herin gi dero Încîlê belokin. Bes heger ge em çûyîn gi dero û me xwe ku birokê xwe ji bîr kir, irseliyê me çi ye? Irseliyê ji hindir kinîseyê de dest pê dike, ji hindir yekbînê kinîseyê de. Û heger ge tu pê de hesê li vi derê hîro nov beden de tu şexsiyen. Heger ge tu pê de hesê tu ji kes te viziye tu pê re veno hesê, Yesûa ji te re li me kir. Liyekûnû hum wahad. Ez naxwazim bedenê min parçe bibe, her çar kes bi hevdu re îtîfaq bin, hizbekî xwe çêkin û bi hevdu re vedihesin. Em ê xwe bi hevdu re Xwedê îbadet dikin û em ji Xwedê hez dikin û hevo kafî ye, ê me hevo ye. No. Qeddishum fî heqqek liyekûnû wahad kema ena we ente wahad. Hev kêr û li mêkirinê me bê. Ê didiyê ê ez dixwazim ser terkîz bikim ê qedesê. Ji Eşe'ya, pêxember Eşe'ya 6. Kesek hebî navê gundê Eşe'ya ebî pêxember Eşe'ya kesekî di ritbê de ew heta noka wextê em dibêjin Eşe'ya sûretê yekê tê ser fikrê me eno pêxemberek bî hêbetê ginde meqamê ginde. Û heta tesîrê ginde di nav milet de pir mekin bî. Ji ber wê vê îshah ji me re xeber dê manê sûretek wadih bike ser îbadetê Xwedê hîro vê sibê ji me re. Ayetê yek dibêje Fî sinet wefat el melek Uzziya. Şehedtu es-seyyid calisan ala el-arş murtefi'an saman yanî ser cîkî bilind rûniştî weqed imtel'a el-heykel min ehdabihi ji pîrozbînê wî ji hêbetê wî ayetê de dibêje ve ahata bihi el-melaiketu serafîm li kull wahidin minhum sittete ecniha Eşeya xeber dê dibêje di filan salê de min dî min Xwedê ser erşê ginde dî, min ru'ya dî ser Xwedê di heykelê ginde de, dibêje mecdê ginde pîrozbînê ginde derdorî wî tiji kiriye û min dî meloîke çû derdorî ginde sekinîne her her meloîke şeş pozik ginde hene û dibêje bi didiyo Çavê xwe digire û bi didiyo jî lingê xwe digire û dibe bi didiyo jî difire. Ayet sê dibêje, Û kesek ji wano bang kir û got, Pîroz e, pîroz e, pîroz e ji Xwedê Qedîr re, ji Xwedê Mezin re. Mecduhu mil'u kullil ard. Dibêje wextê vê melaîkê Vê deng bang kir, dengê ginde pir mekin bû. Dibê qaseyê dengê ginde mekin bû, dibê esasê heykel hezî û wê ciyo tiji bû ji dûmên, wekî tiji bû ji debab, ji ji mecdê Xwedê. Ayetê 5 dibêje, Wextê Eşe'ya vê nirîn dî, wextê Eşe'ya pîrozbînê Xwedê dî, wextê Eşe'ya vê hêbetê Xwedê dî, qedesetê Xwedê dî, Eşe'ya got, Weyl ji min re! Weyl ji min re lê weyl ji miletî min re. Weyl ji min re lê ji miletî min re. No weyl ji min re. Hev ê li mêkirinê me. Tu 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 ji xwe re li mêkê, okey? Ez û tu vo ji xwe re em ji xwe de dest pê bikin. Heger em dixwazin kes bixeyrê, em kê wead bin em ji xwe de dest pê bikin. Heger ku tu dixwazê kes bixeyrê, tu dixwe tu ji xwe li mêke, tu bixeyr. Berê giyo, okey? Paşê Eşe'ya dibêje, Wey lî li'nnî helikt li'nnî însan necis eşşefeteyn we askunu wesat qewm denis eşşifah fe inne eynaya qed absarata elmelek reb elqedîr. Ehebba kê vê fikro do me got necasê di heyatê mu'minînan de tune ye? Kê bi te re wa got? Û kê min re wa got? Kê vê fikra bir? Kê got ê pîroz edem pîrozbûnê di hundir me de tune? Kê wa got? Kê got em kamil in? Kê wa Kê got zeîfbûnê me tune? Kê wa got? Kê got vê necasê di heyatê me de tune? Hûn zanin xêr e? Em vê tişt her carna em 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 dibînin ê em em ne muhtac in ew em rind in lenî em xwe bi xwe muqarene dikin em ne bi Xwedê muqarene dikin. Em difikirin ez filonî çêtir im û ez ji filonî çêtir im. Û eger kê filonî xwe muqarene bikim no ez ji wî çêtir im. Bes gerek e em xwe bi kê muqarene bikin? Bi pîrozbînê wî, bi şexsê wî. Okey, êxir ayet ez bixwînim. Dibêje wextê min îtîraf kir û min got üf eno hoqo ez texeyel kin Eşe'ya di nav milet de xizmet dike û xizmetkarê Xwedê ye û her tiştek û milet ser wî zanê. Milet sergindi zanê pêxember e wextê Eşe'ya. Tu min re difikirî mumkin Eşe'ya çiqo cor ser qedesetê Xwedê waaz kiriye? Û pir. Bes wextê wî dî mentiq gîho dixeyrandin. Ayet 6 dibêje wextê Eşe'ya vê tişt îlan kir dibêje kesek ji melayîkê kizûtik rakir Ji mezbeh, ji ê cê zebîha ji Xwedê re diqedimînin, dibêje kizûtik rakir û hat cem Eşe'ya û dibêje bi lêvê min kir û vê re got, Fentez'a ithmek, fentez'a ithmek we temme et-tekfîr an xetiyetek. Wê ciz'î xelkê jê nediya, wê ciz'î veşortî ji heyatê te, wê ciz'ê tu dixwazê timî veşêrê, wê ciz'i Xwedê tu jê pîroz kir, ta te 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 po kir. Okey? Ez dixwazim bes ez bibêjim ne vê kizût zimanê Eşe'ya pîroz kir. Lê Eşeya ji Xwedê xwest, Xwedê zimanî gende pîroz kir. Okey? Em kêne ku bi hevdû re li me bikin. Eke ji birokê me Hemîd bixwazim. Di wextê li me kirin de niha xwe birokê min ke pir meqtaa bixwînin. Okey? Heger ku tu zanê bixwîne rind e. Heger ku tu nizanê bixwîne bêyî kêla xwe re hur bike. Hemîd ke ji vir do dest pê bike tê werexkê bibe û werexkê wî kêlek xwe de. Okey? Û yozmîşka rihê pêrûskê hirû çip taro denkê. Okey? Û toliyê em kê bi hevdu rol mê bikin. Milo vê wereq bi taro bê. Ji kinîsê der metê û te soz nedoye Xwedê milo vê wereq bi taro bê. Okey? Û her carê kes li mê kir tu vê wereq dest xwe ke û bêje ez xwe ya Reb ez elon dikim hev gunehiyê min e tu min jê xelos bike. Tu min jê xelos bike. Okey? Ê min jî hene tiştin Xwedê ser dilê min giran dike ekê yozmîş kim. Hemîd tu hev okey tu konê tu konê dest pê bikî ji kerema te bê. Okey milo wext hur bê milo wext vehesî bê ji kerema we bê bi ey daxet me hesin û ez dixwazim ez te re bêjim eger gi tu difikirê li vê cî gunehiyê te tenkê hene ez dixwazim ez bêm heger gi em gî komêl bano em nedihotin vi derê vê sibê. Em li eniyê mihtoc wî ne, em zeîf in, em vê sibê li wir derê ne. Okey? Eşxasê nizanin bixwînin, geyî kêlek te zanê bixwînê, milo te re hur bike. Ji kerema we be. Okey, heger te wereq bir, milo ew çênebe, milo teşwîş çênebe ehebba. Milo teşwîş çênebe, ji kerema we be. Ez xweste din kam ji kerema wê. Em bi hevdû re li me kin kam pê bisekinin hemû lehezat. Ez xwestê wereq birin xelis okey derdorî xwe teşwîş mebe. Eşeya nirîn dî ser Xwedê û pê hesî Ya Rab min hîn tiştik ji te fehm nekiriye. Hîn çiqas ez ji te dûr im. Mana Eşeya ser gende deyn dikir û gende xizmet dikir û mumkin çiqas ser no vê gende tebşîr jî kiriye. Bes wextê waqia dî nêrînê Eşeya hat xeyrandin. Okey ez xwestê toliyê el nîvê we me okey? Manê em bav dirol mêkin. Okey hev ne ez şe'ya. Hev ne ez şe'ya hev ez. Ez ne niko ne ser Eşe'ya deyn dikim. Eşe'ya got, Wextê min mejdê te dî, ez pê hesîm, eşxasê toliyê ji kerimo we bê bes le dengê we rotê vir, manê eşxasê li vir li mê dikin plîz. Eşe'ya got, Min mejdê te dî û min îtîrof kir lêvê min çiqas nicis in. Yanê remzik ji edem qedes ê hindir de. Li mêkirinê min vê fetrê çi ye? Li mêkirinê min şexsî vê fetrê çi ye? Ano ya Xudan em qiçkê te ne, bes xêr e em teşbîh te nabin. Hev mêkirinê min vê fetrê ye. Em qiçkê te ne, em qiçkê Yesûa in, bes xêr e heyatê me ne wekî ê Yesûa. Hûn zanin nehebe Emîn Xwedê vê sorbîn di nov berê me do bişkînê. Heger gi ez ji filon kesî birîn bîme yalla ziro tune ye. Ne ecele ye ez herim cem birokî xwe ne ecele ye. Qey wextik dibê ez derim cem gênde. Heger gi sorbîn heye ne ecele ye. Xwedê heye Xwedê heye. Bes ez dixwazim ez te re bêjim Xwedê em li vê cî hîştin. Eleqatê me muhimtir e ji xizmetê em dikin muhimtir. Heger ge em ke kinîse vê sibê em kom bîne pişê Yesuwa û heger ge tehezub nav me de heye û heger ge her kesek bi çavekî ne pîrozbîn li î din dinirê û filan dike û filan dike û tu pê dihesê tu nikonê jê xelas bê, ez şexsîyen ez te re dibêjim Emîn tu fetrok xwe bibê û tu bêjî ya Xudan ez kê bi te re heqîqî bim. Mane birokî xwe re heqîqî bim. Vê fikir ino eleqetê min tev Xwedê rind e bes ê min û birokî min ne rind e. Hev fikir ê dînî em berê tê dibîn ne ê Yesûa. Okey kam bav dirim yek ji kerem wa. Kam mecal hona rihê pîroz din, rihê pîroz dilê me hazir bike. Kenîsê. Usalli min eclihum liyekûnû wahad. Milo yek bin. Milo yek bin. Hedir hindir xwe di pê de hesê. Dilê te do parçebîn heye, ew teelbîn heye, ew marar heye. Ez dixwazim ez te re bijim tikanê jê xelos bê lenî Yesuwa ji me re li me kir. Yesuwa ji min re li me kir, Yesuwa ji te re li me kir. Ez şexsiyen li mêkirinê min heger ge elowî te me dixwazim ez teşbîh te bim. Ne muhim e heq bi kê re ye lê muhim e tu çi ji min dixwazê. Tu çi ji min dixwazê ya Reb? Ya Xudan tu çi ji min dixwazê? Eşe'ya got, Ha ne ez hova me ya Xudan min bişîn. Piştî Eşe'ya îtîraf kir. Piştî melaîkê kizû dîna ser zimanê Eşe'ya. Piştî Eşe'ya ji te'lbînê xwe, ji merarê xwe xelas bûyî got, Ha neza. Ez noko hozir im ez herim cem xêncî xwe. Ez noko hozir im. Xwedê gunê min û te af bike vê sibê. Her carê di hundirî me de kibriya hebî û te'lbîn hebî û merar hebî û hiqd hebî û me çî bi xelkê re gotiye saş te hez dike. Qisirê min af ke ya Xudan şexsiyen. Ez te îtîzar dikim şexsiyen. Ez destpêkê ji te îtîzar dikim. Her carê min ne pîrozbîn li çavê birokî xwe dinirî û her carê min dilî xwe di birokî xwe teqyîm dikir û xakê xwe teqyîm dikir. Her carê ev eşxas nor vedihesîm û bi kesê din re venedihesîm. Vê sibehê ez berî goş te îtîzar dikim ya Xudan. Û ez te şukir dikim lenî te ji me re li mê kir. Manê em yek bin. Madem te ji me re li mê kir ya Xudan em kanin bi yek bin. Ez kanim rixmî îxtîlafê min û îxtîlafê min û xokê min û îxtîlafê min û birokî min lenî vê tişt ne bi quwetê me lê tu kê bi me re hûrû bikê. Tu kê bi me re hûrû bikê ya Xudan. Rihê pîroz tu bi me re hûrû bike. Rihê pîroz tu bi me re hûrû bike. Tu li kurê me bike ya Xudan. Te çavê xwe girtî bi şekil şexsî dikê vê re bê çi? Di Yaqûb de dibêje heger navberê we parçebûn hebî û tehezub hebî û virr hebî la tekzîbû alel heq. Ser Yesû virro mekin, mekin hûn xwe xizmet dikin, hûn ji hev de hez dikin û nizam çi, wextê vê tişt navberê we hebe. Hîro wek Eşe'ya li pişê mejdê wî sekinî, em jî li pişê mejdî wî sekinî ne. Hîro ê min ez ji te re li mê nakim, tu werî xeyrûndin, ê me kê ji xwe re li mê kim. Ez ji xwe de dest pê bikim. Ez li mê nakim ji te re manê kibriyayê te bişkê, ez kê li mê kim manê kibriyayê min bişkê. Û ez li mê nakim manê Xwedê te biqetisînê, ez kê ji xwe re li mê kim Xwedê min biqetisînê. Ez ji xwe de dest pê bikim. Wek Eşe'ya wa kir. Îhtîramen jî kêlek te re min vê wext li mê kirin bê. Vê saetayê derbas bê her kes herin malê xwe. Bes min wextek heqîqî bê, wextek îtîraf bê ji Xwedê re. Wextek bê Xwedê me bi yek kê. Wextek bê vê teelbûn, vê marara, vê hiqid. Vê fetrê ez pê dihesim kinîsê me yella em werin îctîma em xelos kin û em herin molê xwe. Kî çûbûye çû nebûye îşî me bi kes kî votine. Elmuhim ê min ez Xwedê bi rozî kirin bidim. Xwedê jî dibêjê xizmetê te ne ji xokê te momtir e ne ji birokî te momtir e. Min vê sibê şexsîyen min îtîrof dikir min tûbe dikir pişê gênde min digot qusirê min av ke her carê di hindir min de kibriye hebî û teelbîne hebî û merare hebî min çî bi xelkê re got te hez kirine. Ev wext hot em biftilin cem te Xudan ev wext hot em biftilin û heqîqî bin pîşê te ya Xudan berî em xelkê weaz kin berî em teemulato bi xelkê din em ji hevdu rol mêkin di hindir kinîsê de. El'edlu wel'heq qaîdetu kursîke. Xokê me Fatma. Edrîs. Tikê rûnê, tikê secdekê, tikê çi bikê, tu her bê plîs. Sibaha bi xêr be. Kerem kin rûynin em kê dîsa li miyê xwe temam bikin bes berî wê Xwedê ser dilê min tiştek dîna min xwesta bara bibe. Em ji tê çû îro li virine em giştik hatine pesna xwe dan bidin. Min xwest Ez di destpêkê tekwîn de ez tiştekî bêm em têkevin sale jî. Şexşoya Xudan dinya afirand lê rûyê heftê vehesî. Rojê yekşemê îro em li vir ne. Ew jî rojê sisiyê Xudan Îsa rabî. Em giştik vê re rabî. Gew ranebî ba em di gunehê xwe de mabî. Ji ber wê îro em ê nakna têkevin Încîl Yuhenna. 10 û 7, 6 heta 10. أنا أظهرت اسمك للناس الذين أعطيتني من العالم كانوا لك وأعطيتهم لي وقد حفظوا كلامك والآن علموا أن كل ما أعطيتني هو من عندك لأن الكلام أعطيتني قد أعطيتهم وهم قبلوه وعلموا يقينا إني خرجت من عندك وآمنوا إنك أنت أرسلتني. من أجلهم أنا أسأل لست أسأل من أجل العالم بل من أجل الذين أعطيتني لأنهم لك وكل ما هو لي فهو لك وما هو لك فهو لي وأنا ممجد فيهم. آمين. Niha jî em dixwazin em têkevin ilmê, em gişt bi hevdira ilmê bikin. Em te spas dikin ya Xudan ji ber ku berî her tiştekî tu nakna cîhana her keskî bi derê pîroz bike. Çawa li ezmên serûşkê erdê jî daxwaziya te bê herdem. Te spas dikim xilaskar Yesû el-Mesîh te navê bav nav me de xiyan kir. Lê ne ew tenê. Peyvê te tu bi xwe peyv bî. Te hat nav me. Em wê peyvê te herdem em pê roj bi roj pê dijin yan em pê biîşin. Ne bes em di ser herin. Em te spas dikim ya Xudan İsa'yê Mesîh te got her tiştek ê te ê min e. Lê her tiştek jî ê min ê te ye. Nokna her yek ji me jî em dixwazin em bibên em ê te ne. Lena wî em ji alemê derxistin dixwaze me derbazî melekût ke. Em ne di alemê de bin. Em hema nîv deqê bibin jî xwek birakê me em bêjin em ê te ne. Em ê te ne xilaskarê me. Ji ber got tu me di alemê de nêlê. Tu dixwaze me te derbazî melekût ke. Ji ber wê êşê xwe dilê xwe veke ji Xudan re lena ew Xwedê me pîroz dixwaze me hemêz ke. Em bi dil û can em bibên em ê te ne. Ez dixwazim bes hûn bibên em ê te ne ya Xudan. Em ê te ne ya Xudan. Elmê dikim jî nakna her xak birak me tu pîroz bike û rojna pêş te me di alemê de nêlê. Tim jî dibêjim em ê te ne Yexdan, em ê te ne. Melmiyê xwe kir bi navê bav û law û rihê pîroz Xwedêk yek. Karin be ragele Xuda dikevin derê ala Xuda Karin be ragele Xuda dikevin derê ya mala Xuda دست خوابکه بیجن یا خدا وی پیروز بکه بدن پس خدا دست خوابکه بیجن یا خدا وی پیروز بکه بدن پس خدا کارن به راگل خدا تکون دری یا مالا خدا کارن به راگل خدا تکون دری یا مالا خدا بجن یا خدا خدای رومتی دل و غنی خا ما ورا رحمه بجن یا خدا خدای رومتی دل و غنی خا ما ورا رحمه کارن به راگل خدا تکون دری یا مالا خدا کارن به راگل خدا تکون دری یا مالا خدا ام گلیتنا ام ورخیتنا زاروکیتنا تو بابی میا ام گلیتنا ام ورخیتنا زاروکیتنا تو بابی میا ام گلیتنا ام برخیتنا ساروکیتنا تو باوی میا ام گلیتنا ام برخیتنا ساروکیتنا تو باوی میا ساروکیتنا تو باوی میا. آمين أجد خوزم تمام بكم آيات إصحاح داو حافت آيات داو ياك حتى داو السنة. دبي هؤلاء باقون في العالم يسوع المسيح هو دبي دبي أما أنا فلست باقيا فيه لأني عائد إليك أيها الآب القدوس أحفظ في اسمك الذين وهبتهم لي ليكون واحدا كما نحن واحد حين كنت معهم كنت أحفظهم في اسمك فالذين وهبتهم لي رعيتهم ولم يهلك منهم أحد إلا ابن الهلاك ليتم الكتاب. أما الآن فإني عائد إليك وأتكلم بهذا وأنا بعد في العالم ليكون لهم فرحي كاملا فيهم. دخوازن تمام بکن لما وەک برۆکێ me hemû de got یەکبین بێ تحزب تنا بێ فعن جد ام بريجو كنيسة خدي كنوب دستي خدي لأنه كنيسة هاو بكي مسيحة عروسة المسيح فدوغيج كنيسة دو دست بي بي دغربين بي ويكبين بي فحر تشتك تمام دبي بنو بيسو کام گشتک چعبه خو بگیرن و سری خور کن ام بین یا رب کنیسه ما یا رب دنوب دسته تا دو یا رب یا رب وک ام دبینن دوی ایت نو دو یا رب دو چو یا رب لعزمين يا رب يا رب تتشفع دبي يا رب جمارو يا رب يا رب چو تش تلاميذ رو يا رب خوست انه هونو ياك بين مو بينيجن دو دو هبه دلك ياك بن ورحك ياك بن يا رب انه كوجي في وقتي يا رب ام دبينن انه دل عزمين يا رب انه د يك بينه ما دخوزه يا رب يك بينه مؤمنينو يا رب نعم يا رب از دكم يا رب كنيسة ما يا رب دنوب دستت دو يا رب يا خدان يا رب از دكم يا رب تحماياتك يا رب يسوع يا رب يكبين هابة يا رب بإيمان يا رب وبدل وبروح يا رب يا رب تشكر دكم يا رب تشو يا رب تو وبوف يا رب هنياك بين يا خدان يا رب تهشت يا رب أمجي ياك بين يا رب نوفيتا وبيروز يا رب بطارو يا رب وام خوك بروك مؤمنين يا رب دي كنيسة لأنه يا رب تبر مع عالمون جي بيروز بينها بي يا رب يكبينها يا رب المادة كمت الدليمة بيروز بك يا رب يا خدان يا رب چه گناه ها يا رب دلما دارا که يا رب یک بین چه ببه يا رب در کیس کر یا خدان سر و یک بینه يا رب المدکم يا رب تب ما راح بك يا خدان يا رب چه گناه دلما دو ها يا رب تروك يا رب وك اشياء قوت ليفه ما جمرة نار يا رب المدكن يا رب وك چو تا گناه اشياء روكر يا رب دائما جنوكو روك يا رب یک بین به يا رب يا رب كنيسة مدنوف دستت يا رب از إعلان دكم روح الوحدة يا رب روح الإيمان يا رب روح القداسة يا رب دنوف برمدوبة يا رب يا رب حتى أزلمة دكم يا رب كنيسة كرمونجي اد لبنان دو يا رب والحر درك يا رب لسوريا يا رب يا رب يكبين بي يا رب يا رب شو علاقتي وأب يكبي يا رب ونكت دخوزي يا رب علاقتي ما يا رب أم ياك بن دلك ياك رحك ياك يا رب أم بسني نوفيتا بدن يا رب ونوفيتا بيروز بكن وبلند بكن يا رب لحرجيك يا رب كنيسة ما دو يا رب أزعلون دكم فيتشت يا رب دي كنيسة كرمونجي الحر دارك يا رب وحتى يا رب كنيسة لبنان يا رب أزدكم نوف دستتا يا خدان يا رب أزلمتكم بقوتتا يا رب تحمايتك ومحفظاتك يا رب حس كرنتا يا رب يا رب بيروز بينتا يا رب أزلمتكم يا رب يا خدان أنا مثابت بن يا رب سر يكبينة يا رب يا رب أي يا رب تشويش تشينا يا رب طب ما راح حاربك يا رب أم ثابت بن لأنه يا رب قوتتا حسكرنتا دلي يا رب تش تشتي نارند هاي تش أنانية هاي تش يا رب تحزب وانقسام هاي يا رب يا رب بشكي نبي يسوع المسيح. هاليلويا. لأنه يا رب تاجد كنيسة يا رب آمنة يا رب عروسة المسيح يا رب من مادكن يا رب بيشة حضورتها دستكن يا رب بيروز بين يا رب وبدلياك بين يا خدان يا رب از مادكم يا رب دم حماياتك يا رب حتى يا رب أم يا رب بتشتي علامة خدع نابن يا رب وأم بي يا رب تعرفي ما ناري صار تشتي علامة يا خدان يا رب تم حماياتك يا رب حمايتك الإلهية يا رب يا رب تشتي علامة ما إغراءناك يا رب جا أم بيك هافن يا رب تعرفي ما السرطة تاني يا خدان يا رب استشكر دكم يا رب لأنه تا جوت يا رب يا خدان ضغط يكبين يا رب تبمادة يا رب فيتش دلتا شكرن دي يا رب أزلمة دكم. بالفعل يا رب يكبين هابي يا رب وقداسة هابي يا رب دلي بوك يا رب. يا رب دليتا شكرن بدي يا رب وبشو بيناكو يا رب يا خدان لسر ما يا رب انعكاس به. لأنه يا رب تا سلطان دوما يا رب شو سلطانتا يا رب تغلب بي سر مرنا يا خدان. يا رب فيتوني يا رب تا سلطان دوما يا رب أم تغلب سر خطية يا رب سر تشتي علامة يا رب سر إبليس. لأنه يا رب شو بيناك تنا يا رب إلا الجمتة يا رب شو بيناك حقيقي تنا يا رب إلا إتا دويما يا خدان. نعم يا رب أتا شكر دكم يا رب سر شو بيناك إتا كرهندر دليما يا رب خلالية كبينة يا رب. يا رب لما تمارو تمام بك يا خدان تمارو حور بك يا خدان. يا رب قام كون بن هين وهين يا رب يا رب أم ياكبن يا رب وام تشبيهي سورة تابة بن يا خدان تركيزي ملسا تابة. هاليلويا يا رب تتاني بلند ببت حياتي ماندو يا رب خوستاكي ما يا رب. يا رب بس أم لبيتا بماشن يا رب ريكيتا دو يا رب. نا تشتك جعلامة يا رب بيلبي يا رب يا أم تشويش ببن أو أم جيل ببن بتشتي علامة. تمارت همون بك يا رب. يا رب دليما تجاهها بدي يا رب وقت دليتا يا رب بوك بي يا رب. طب ما رح حوربك يا رب أم بخونكون ولكن دغام البيشة حضورتها دسكن ونعم مشتاد خوزن يا رب أم سيقادكن إنه تكي يا رب ما رح حوربك يا خدان. يا رب تتاني بيروز ببي يا خدان. هاليلويا. نكو وقت بكير يا كاس سرد لجندي إنه هاول ما بكي عن جد معناه كنيسة معناه يك بينه كنيسة معناه بيروز بينه كنيسة دو. خدا بما راح حوربك إنه شو أم ياك بن شو أم بيروز بن بري جو بيشي حضوره خدا وفي بيروز بينه انعكاس بسر هر شخص كي أم جند مقابلة كنو أم تبينن. فنكو وقت وارو فكري سر دلي كي دخوزه واره الفدارة سر منبر وهول ما بكي معناه كنيسة ما وكنيسة كرمانجيل حرجيكي وحتى كنيسة سوريا إيه حلب وحتى كنيسة لبناني. هەگەر کەس خودێ سەر دلێت ئەگران دکێ و تکلمێ بکێ و تەنۆ خۆزێت لایف دەدارێ ئەمکۆنن مایک دادن تکۆنێل پشت کەمیرە بساکنێ و بەس دەنگێ تا دەرکەفێ و هەگەر مشکلات تەنەیە تەسەر لایف دارێ ئەکید کۆنێ وارە مایک ببێ و داقاک حتی دقانی وەکتار هەیە ئەنام فەرسان بەغێنجی دادن تکۆنێ ئالۆنکێ و تکۆنێ المێکێ فەرسان ڤەکریە بەس دەستی خۆڕۆکە و ئەز مایک دادم. اشخاص دن من لو وقت میکرم به و ما چاوه خو گرتیم اگر که کسی که یا خوک ما بروک ما ایوار الميكي بس اشخاص دن ام چاوه خود گرن معنی ام تشویش نبن معنی ام ترکیز بکن. انو تلفین دینیولی کی کتابی انو دینیولی کی مل وقتك حر به وقتك شخصي به ممكن جميج به وقتو تنايا جميج به وقتنا انو ام حسكت بم بشي خدي ام چاوه خو بگرن. يا رب أتشكر دكم سرور رويهرو يا رب. Ya Rab ser nemetê te dayî me. Ser ya Rab em ji te vo me tu nas kir. Em dizanin pir der herb hebûn, xirabîn hebû û belkî heta me tu nas nedikir. Ya Rab hirû em hatin, em ketin mehderî te. Ya Rab te hemîzê xwe ji me re vekir, te got qiçikê min werin. Wek Încîlî Yuhenna 27. Hirû em sultanê xwe jî dixwazin. Em quwetê xwe ji wî dixwazin. Ya Rab em dibîn gi çi sorbîn di dilê me de çêbî ya Rab hirû bi quwetek germ rihê pîroz tu me tije bike ya Rab. Ya Rab ez naxwazim kes destê xwe bavê kenîsê te gi çi erwah şerîr hene gi çi îblîs heye gi destê xwe bavê kenîsiyê. Ya Rab te got min pê li serê îblîs na. Ya Rab ez li ser vê memlekê min li ser vê erdê ye. Ez tenê li wehîd quwetê min ser erdê û ezmên e. Min îblîs şikand. Ya Rab ez li mê dikim vê sibê. Ez ji tilmîzo ro, ji bawermendo ro, her kesê te nas dike. Ya Rab quwet û bi hêz. Ya Rab bilniyen ya Rab Yesû el Mesîh. Navê te ez her derekê de konim bilind bikim. Te wê quweta te wê sultana da min. Te got Îdrîs her ser xidanê xwe li mêke. Tu konê wê rîselê bi kul quwê rihê pêrûzê ber te vo denkê. Min sultan da te, min quwe da te, bi navê min bang ke, bi navê min bixwaz. Hirû, wek çû quwet Yesû da min ez konim bi xêrî xwe dim. Ez konim rîselê Yesû bi xwe xêrî xwe gînim. Ne rîselê min li cayê Yesû te min tenê bê, Îdrîs bê îhtîfaz kê ê min e. Na Yesû got her li eqsa li alem got tu konê rîselê min pê gînî. Ya Rab ez li mê dikim. We ji miletê xwe re li mê dikim. We ji bawermendê me ê Mesîh gul ku derê dibê milo bibê. Vê sibê ez wana dikim bin baskê te. Tu quwat û sultan bi wan dê. Li kijan bajarî dibin milo bajar bibin. Ya Rab rîselê te di her dilekî de were çandin. Ya Rab karê tilmîzo Bûlis got. Got yekê biçînê, got yekê av dê. Got em ê teslîm rihê pêroz kin. Qe xemê mexe şûrê xwe dê em konibin bes biçînin. Ji me em biçînin. Me bibê hevo û no bî lê hevo çê bî mê kir û no nebî. No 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 xemê mexe. Hew yê korê Yesû a. Hew korê Xwedê ye. Ne korê min û te ye. Ji min tê xwestin ji min em konin biçînin û rîselê Yesû bi her derekê gînin. Vê sibê vê rûyê Ehedê ez kenîsê xwe dikim bin boskê te. Ez bawermendo reî kenîse dikim bin boskê te. Ez şiyûxo, ferîqê termîm, ferîqê qiçko, ferîqê şeşbel. Ya Rab her kesekî korikî tê tî xiyon û netê xiyon ya Rab. Ez dikim bin boskê te ya Rab. Ya Rab mecd ê te ye. Mecd ne ê Îdrîs e. Û ne her kesê derdikeve bi ser menber e. Ya Rab tu li pişt vê menberî ser vê menberî were xiyon. Ya Rab ez hinda bibim ser vê menberî. Ez bil milh li erd bim bes te'm hebe ez. Ya Rab ez li mê dikim vê sibê. Ji her xok birokikî re, ji her xizmetkarikî re ya Rab. Tu gên di hîmayet kê. Tu dîn ruh tecdîd tê de ya Rab cer lemîş. Ya Rab di ku derê do hîn sersehê rû negiştiyê. Ya Rab el mê dikim rû pêgînê hirû. Ya Rab çi quncik hene hîn şevreşî ye. Ya Rab ez li mê dikim nûrî te têkevî ya Rab. Ya Rab ez li mê dikim sultanê te û quwetê te li ser vê kenîsê bê. Hev kenîse o te ya Rab. Kes nikone bihezînê. Te got erd gê xira bibe û ê bihezê be şûrê min nahezê. Şûrê min leyezûl. Mesîh we got. Kes nikone şûrê min babat bike, bilivînê. Bes em erdê em ê herin û werin. Di Încîlî Lûqa de 21 we dibe. Ya Rab ez li mê dikim bi nemetê te, bi quwetê te, sultanê te ser me be û li ser xok birokê min be. Navê bav û law rihê pîroz. Emîn. Haleluya. Emîn. Eger kes din heye dixwaze te elan ke, tilmê bike, mecal vekiriye. Bes destê xwe roke ji min re îşaret bike û dikanî warê li me bike. Dîsa tu dixwazê ser kamîrê dernetê, dixwazê pêş kamîrê ez mayk dadim. Mafkê min li ezman ez te şukur dikim ya Rab ser her fersenekê didê me ya Rab. Ez te şukur dikim ya Rab ser her rojek ecar ya Rab didê me. Her yek ji me ya Rab. Em ji derekê ne ya Rab. Ya Rab te hêşt ya Rab em giştek ya Rab li vir kom bibin ya Rab. Yekbînê te dêle ya Rab em guwerin ya Rab. Ya Rab ez te şukur dikim ya Rab. Wextê ge çavê xwe vedikim sibê ya Rab. Ya Rab royê te ya Rab tê ser me. Ez te şukur dikim ya Rab. Leno te ez qebîl kirim. Ez bi qîzê te bim. Ya Rab ez te şukur dikim ya Rab. Berê te nos kim ya Rab. Ez te dûr bîm. Her tiştik ya Rab. Ku min ji te dixwest bes tengo sido ser heyetî min min digot tu li ku derê ye. Ya Rab ez te şukur dikim ya Rab leno te ez qebîl kirim ya Rab ruxum ez gunehkar bîm te ez kirim qîj ji xwe re ya Rab. Ya Rab ez ji xokê xwe birokê xwe re li wê dikim ya Rab hirû. Niha jî te nas bikin ya Rab. Ya Rab tu tenê Tu nûrê ê olemê ye. Ya Reb tu tenê tu xwedêkî xweş î ya Reb tu hisê qeçkê xwe dibîsê. Ya Reb ez miletî xwe ji te dixwazim ya Reb. Her yek ji me ya Reb xwedanê xwe vê sibê têkê bin destî Xwedê. Be ya Reb me çû tu nos kir hewno jî te nos kin. Ya Reb tu me hîmayet bike ya Reb bi xwînê xwe. Ya Reb em qeçkê xwe ji te dixwazin. Ez te şukur dikim ya Rab lano tu fersend didî qiçkê xwe. Wek çû di Yuhenna do tîz mîş kirin. Çavê me li ser te bê, ne ser tiştê alemê bê. Ya Rab tu tiştin xweş di ber me dielimînê. Kitabê muqedes hemû ketelog di heyatî min de bê ya Rab ez ser bimeşim. Roj bi roj ya Rab ez mihtac te me ya Rab. Ya Rab wek çû tu qudûs ya Rab em jî wano bin ya Rab. Ez te şukur dikim ya Rab. Lano te hêşt ya Rab. Te fersend do me ya Rab ge em werin ya Rab em bên. Em te şukur dikin. Ya Rab Yesuع ya Rab her yek ji me ya Rab çavê xwe do mirondî noko ya Rab te dilî me zonê. Ya Rab te got ene huwa fahis el qulub wel kile. Ya Rab Yesuع dilî ê heşk ya Rab te bêlê nerm bibê ya Rab. Ya Rab ge çi heqid heye ya Rab ge çi edem el gufran heye ya Rab noko ya Rab bibe ez ê te me ya Rab. Ya Rab hîn min kes of nekirî hiro ez herim cem gindi ge telefîne ge ez konibim herim xwe pêgînim bibe ino ez ji te hez dikim wek çû Yesu'l Mesîh gunê me of kir em jî wano bin ya Rab ser erdê. Na ina em qiçkê te hene wextê min got ino hew bifkî min e gerek korî gide ez bikim. Her tiştik ber meeliman gerek ez jî wano ser erdê bikim û ez sebê dibim di îmanê xwe de ya Rab. Ya Rab îmanê me bi te mekin ya Rab em sîqet dikin ino te siltan do me. Te got korî min kir înê ji min ezantir bikin. Ya Rab ez li mê dikim her yekî nexweş ya Rab noko ya Rab. Tu destî xwe dînê ser ya Rab tu şîfe pê dê ya Rab. Şîfe kamil ya Rab ser bedenê ginde. Her yek ji me ya Rab borgiron bîn he ya Rab. Hir û were ya Rab. Tu destî xwe dînê ser ya Rab. Û tu şîfe pê dê ya Rab. Em e'lon dikin ya Rab xwînê te li ser ginde bê ya Rab. Însanî hindoyê ya Rab tu çavê ginde vekê ya Rab. Ew jî te nos bikê û têkevê melekûtê te. Û her yek ji me ya Rab novî me sifr li heyat de hebe. Ez te şukur dikim ya Rab. Bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz Xwedêkê me yek. Emîn. نعم يا أخوة أم تمام بكن إصحاح دو حفت جي آيات دو تشور حتى دو حيشت. يسوع دبل أبلغتهم كلمتك فأبغضهم العالم لأنهم ليسوا من العالم، وأنا لا أطلب أن تأخذهم من العالم بل أن تحفظهم من الشرير، فهم ليسوا من أهل العالم كما أني لست من العالم. قدسهم بالحق، إن كلمتك هي الحق. وكما أرسلتني أنت إلى العالم أرسلتهم أنا أيضا إليه، ومن أجلهم أنا أقدس ذاتي ليتقدسوا هم أيضا في الحق. فأم قشت عفخو دومرينن بشي محضري خده أم لميكن بهفدرو. نعم يا رب، تسباز دكم يا رب سر روجي يا رب، سر حر روج يا رب تددما نعمتتا حر دم حر وقت مرة يا رب. يا رب هرو شورتا حر جيكي بلو يا رب، لأنه هو شورة حق يا رب. مع تقديس كي أم ككنيسة أم كملاتي تاني يا رب، أم قشكي تاني يا رب. يا رب أم شورتا دخوزن ده حياتي ما كافي هاو ما بقدسين يا رب، هاو ما بوك بك يا رب، ما باقش بك يا رب. ميجي ما چعفي ما حر تشتك جسدي ما دو جسدك مقدس بشتارو يا رب. يا رب الميدكم بالأخص يا رب جفي جيلي رو جفي شبيبي رو جأشبر رو يا رب. محاربة فيرو چه بي نهندك يا رب. يا رب محاربة ك عادات وتقاليد كافن يا رب، شورة خلقية يا رب. يا رب جهولني نارند يا رب، شري ابليس يا رب دورجن دو يا رب. يا رب الميدكم بنوفيتاي بيروز ويتشتو بشكي يا رب. شري دور شري ابليس دبدور في شبيبه دو ورش كوندن يا رب بنوفيتاي بيروز تاني يا رب. يا رب ديسال الميدكم يا رب وقت شوت يا رب تا تشسر صليب تا هر تشت بش خدا هشت يا رب. امجي بنوفيتا يا رب ام بيتا كافن يا رب چتش پارابن او اي تشت بي رب او تشتي بيس بي رب ام لبش خو بيلن و بيتا كافن يا رب. لانه السعاده ام دبينين دي تشتي بيس دو ممكن نيف ساعت بي ساعتك بي بس حسكرنيتا ومحبتتا يا رب هر دم وهر وقت مره يا رب. تا حياه ابديه دوما يا رب. تا توارن جامع ايرعت يا رب. يا رب ام الميدكم يا رب هر انسان كي نعت لفرو يا رب. تشفاء بيدي يا رب، تقوات بيدي يا رب، كون بشورتها بجرأة وبدون خوف يا رب بالك يا رب، لأنه هاور السلامة تا أم شوندن أم شورتها بالك لحرجك يا رب. نوفي باف ولو رحي بيروز الميدكم. آمين. آمين. كنت في وقت كم بهفدرب دنجمة أم ترنيم كان أم بن خدي هاو خدي مايا وخنجي إسا كس إما تنايا بكوب دنجمة أم في ترنيم أم ترنيم كان أم أهلون كان سرحيت خو خدي تو خدي منا خدي تو بابي منا غنجي تكسمتنا غنجي تكسمتنا خذيت خذي منا خذيت بابي منا غنجي تكسمتنا غنجي تكسمتنا أزم مسكوني تما أزم أزبر ختما أزم أزيتما أزم أزيتما أزم مسكوني تما أزم أزر ختما أزم أزيتما أزم أزيتما چقاس لدنيا سگري وك خدي خام قد ندي دلوي برمزنا تهدى رحمه. Çiqas li dinyê ez gerî Wek Xwedê xam qet nedî Dilê wî pir mezin e Te bida rehm û evîn. Hallêlûya ji te re. Hallêlûya ji Mesîh re. Hallêlûya ji Xwedê re. Hallêlûya ji Xwedê re. Hallêlûya ji te re. Hallêlûya ji Mesîh re. Hallêlûya ji Xwedê re. Hallêlûya ji Xwedê re. Bila em hevdiro temam bikin, em gihiştin ayet ayetê 20. ولست أسأل من أجل هؤلاء فقط بل أيضا من أجل الذين يؤمنون بي بكلامهم ليكون الجميع واحدا كما أنك أنت أيها الآب في وأنا فيك ليكونوا هم أيضا واحدا فينا ليؤمن العالم أنك أرسلتني وأنك قد أعطيتهم المجد الذي أعطيتني ليكونوا واحدا كما أننا نحن واحد أنا فيهم وأنت فيا ليكون مكملين إلى واحد وليعلم العالم أنك أرسلتني وأحببتهم كما أحببتني. أيها الآب أريد أن هؤلاء الذين أعطيتني يكونون معي حيث أكون أنا لينظروا مجدي الذي أعطيتني لأنك أحببتني قبل إنشاء العالم. أيها الآب البار إن العالم لم يعرفك أما أنا فعرفتك وهؤلاء عرفوا أنك أنت أرسلتني وعرفتهم اسمك وسأعرفهم ليكون فيهم الحب الذي أحببتني به وأكون أنا فيهم. أبانا السماوي نرفع يا رب قلوبنا يا رب أمامك مثل ما يا رب يسوع يا رب حطنا قدامك وصلى يا رب من أجلنا. أبانا السماوي اليوم يا رب رح نصلي من أجل كل حدا رح يؤمن يا رب بكلمتك، من أجل يا رب كل حدا يا رب حيمشي يا رب وراك يا يسوع، مثل ما أنت يا رب في يسوع ويسوع فيك يا رب. وحد يا رب قلوبنا، وحد يا رب كلمتنا، وحد يا رب رؤيتنا، وحد يا رب أهدافنا. اليوم يا رب افتح عيون قلوبنا يا رب لحتى نشوف مجدك، افتح يا رب عيون قلبنا يا رب لحتى يا رب نشبع يا رب من حضورك. نرفع يا رب الكنيسة اليوم كلها أمامك يا يسوع، وبنقول لك يا رب بنطلب منك أنك تكون عم بتوحدنا يا رب، لا للانقسام ولا لأي جدار يا رب يكون بيناتنا يا رب، لا للكبرياء ولا للأنانية يا يسوع. أعطينا يا رب عيون مثل عيونك يا رب لحتى نكون عم نشوف بعضنا فيها يا يسوع، لحتى نكون يا رب عم نطلع ببعض مثل ما أنت بتطلعت يا رب فينا وحطيتنا يا رب قدام يا رب عرش الآب وتشفعت يا رب كرمالنا وكرمال يا رب حياتنا وكرمال لحتى نكون نحن يا رب معك. أعطينا يا رب اليوم هيدي القوة لحتى يا رب نكون عم نشبهك ونضع يا رب إخواتنا يا رب في الكنيسة يا رب كلهم يا رب بقلب واحد نضعهم يا رب أمامك، لحتى يا رب تكون صادقين بمحبتنا يا رب لبعض، نغفر يا لبعض يا رب بصدق يا يسوع. نصلي يا رب من أجل الأمم، نصلي يا رب من أجل الشعوب يا يسوع، يلي كل حدا فيهم يا رب مسكر بابه يا رب بوش كلمتك. قول كلمتك يا رب اليوم يا يسوع. يا رب كسر قساوة قلوبهم يا رب بمحبتك يا رب. أعلن يا رب مجدك يا رب لإلهم. اليوم يسوعي بحط يا رب العائلات يا رب بين إيديك يا رب. كل العائلات يا رب بحطها بين إيديك يا رب. بنعرف يا رب أنه في عائلات بتحبك وتعبدك، ولكن يا رب بكل عائلة هناك يا رب أشخاص يا رب بعيدين عنك، أشخاص يا رب بعدها يا رب ما عرفتك، أشخاص يا رب بعدها ما عم بتكون يا رب تقدر تشوف نعمتك. بنحط يا رب كل شخص بكل عائلة، إن كان أب وإن كان أم، أخ، أخت، ولد يا رب، بنحطه بين إيديك يا رب. ومنقول لك لا نقبل أبانا السماوي بأنه عيلتنا تكون ناقصة. ما منقبل أنه يا رب يكون في حدا يا رب بيناتنا ما يكون بيعرفك وبيعرف يا رب محبتك. اليوم يا رب كل يا رب الأمور يا رب اللي تعيق يا رب أنه ما نقدر نقرب فيها لعندك يا رب، اليوم بكسرها في اسم يسوع المسيح يا رب. اليوم يا رب بحط العالم كله بين إيديك يا رب، كل الناس يا رب الضايعة، الناس يا رب التايهة، الناس يا رب اللي ماشية يا رب بضلال، ماشية يا رب بلا بدون رجاء يا يسوع. اليوم بحطهم يا رب أمام عرش الآب يا رب، مثل ما أنت صليت لإلنا بنصلي يا رب، بنحط هيك بنضم صوتنا لإلك يا رب، بنحط هول العالم يا رب من الشمال للجنوب ومن الشرق للغرب يا رب، بنحطهم يا رب بين إيديك يا يسوع، لحتى يا رب ينفتح يا رب عيونهم الروحية، لحتى يا رب يكونوا عم يتعرفوا عليك يا رب ويشوفوا مجدك يا يسوع. اليوم يا رب مجدك علينا يرى، مجدك علينا يرى، مجدك على كنيستنا ترى، مجدك على بيوتنا يا رب يرى، مجدك يا رب على أنفسنا يا رب يرى. يا رب بقوة روح القدس يا رب اليوم منصلي لحتى تكون يا رب محبتك تغمر يا رب قلوبنا، ونورك يشرق يا رب في وجوهنا كلياتنا، حتى نكون يا رب شهود يا رب هيك، شهود أمامك، شهود يا رب، لحتى تكون يا رب لما بكون يا رب عم يا رب نشهد عنك، نشهد عنك بحياة يا يسوع، نشهد عنك يا رب بصدق. كل شيء يا رب بنعرفه عنك نحن نكون عم نعمله، نحن نكون يا رب عم نفرجيه يا رب لغيرنا. باسم يسوع المسيح اليوم بتعطينا يا رب الجرأة لحتى يا رب نحكي عنك، ولحتى يا رب نقول عنك بأنك أنت يا رب الإله الحقيقي. ومنصلي من أجل كل الأشخاص يا رب اللي ما بيعرفوك، أنت تدخل يا رب كل بيت، تدخل كل قلب يا يسوع، وتكون الإله الحقيقي على بيوتهم، على ممتلكاتهم، على كل شيء يا رب بخصهم. ولك كل الإكرام والسجود أبانا، آمين. آمين. ام وداخه تولیه اشخاص ایاز میشنا کرن هف دقیقه بارا و نیاز میشکن رحی پیروز بخوازن فرقه تسبیح وبر پلک پلک فرقه تسبیح دنجی حمید پلک اشخاص قلم دخوازه ریاض میش نکر دستی خوراکش کرمو به اوکی بنرن به هفدر حر بکن ای قلم جمع گندتنه و یاز میشکر قلم بدن ای کلا خو این نزانه بخینه ای کلا گنده جر یاز میشکنش کرمو به قلم جمع هنم بس معزنه. شكرما به ما به اي من اسكي خو حفظ كم نو ملو بيشي تابه في حفتي گشتك ملو بيشي تابه ملو في ورق لبيشي تابه شكرما به في دقيقه معناه ام يزميش كان رح بيروز انا تك چه سوز بده چه وعد بده في حفتي تك سرگنده بالشغله يزميشكا وام كي توليب هفدرال ميكن حسين تخلص كر قلمي خم من ده اوكي. خدا کی جان هانا جمله سر دلت اگران کر یازمیش که. û vê heftê yo pişt telefînê xwe yo dîn ser Kîtab Muqeddes. Û ez te dibêjim eger te pişt telefînê xist û tu bi nefs wê telefînê te PUBG lîst mef'ûl çûy. Okay? Okay. 20 saniye bimane. Okay. وخلص kir berî berî wîn berî wîn weraqê xwe bicelqînin ez kê tiştekî ji we bixwazim. Berî wîn weraqê xwe bicelqînin ez kê tiştekî we bixwazim. Ez dixwazim ez dixwazim îşaretkê çê bike bes min ro terkîz kin ji kerma we bê. Cî we tilbê xwe sala we yozmîş kir binîgên de Ano işaretek xas beş tarım. Okay? İşaretek xas beş tarım. Gil me bina gil me binarin. İşaretek xas be ono معنی تجي فهم که معنی کسی ورقه المول دی تنا کشفه اوکی اشارت که چه که چه تکه چه خدا رو خبر ده دوی اشارته دو معنی تشگندر الميك ضمن هفته دو چه تشتن نه پیروز بین هاید حیاته تا شخصی دو اشارت که یزمیش که تجي فهم ده که هوا سر مبینه تا خودی ده ممكن جنسي به ممكن خبر بن ممكن افلام اباحيه به ممكن غلاف بن ممكن المهم تشتكي نا پیروز ده حياته تا دايا انو ده قنجك ده انو تو يسوع اوكي چه و اشارت چه بکه و معناتها حركة في اشارات ببینه تجي يسوع بخوزه بتار حر بکه تجي خلاص به في هفته ها اوكي في اشارات جام خو چه و کس فهم نو که غنجی تو يسوع ها و مادام تيوز مش دكيت تخوزه تجي خلاص به خدای تجي خلاص بکه بس مادام يوز مش نوكي اعتراف نوكي بشه خوده اكي وانو وانو كي بمینه و في ورق دینا پیشه خو شبيبه اشبال چه جزء هيا بحياتي مادو نا نا پیروزه از کنه بیم نجاسه ممكن جنس به ممكن افلام بن ممكن خبر بن ممكن سورات بن ممكن افكار بن دين بشي يسوع رمزك تشك يزميشكا ودينا بشي يسوع ويسوع اشتا فهم دكي ببيجي يا رب از في اشارات رنج من فهم دكي اشير كيجن موضوع دكم ممكن انكم بافضل الميكا اوكي تخلص كر طلبه خو دستي خوكا تایوز مش كر تا طلبه خو كر نوف دستي خو. ببی یا خدان از وی طلبه خو را دکم پیش عرشتا از وی رساله بشکل شخصی اشتا دخوزم از وی رساله بشکل شخصی اشتا رو دشینم پیش عرشتا وی موضوع پر مهم حياتي من دو و از تسلیم تا دکم وی موضوع رغبه دل من انه از وی موضوعه خلاص بم یا خدان وتشتن هاي دوي بالك دو دوي ورق تب مرة حربك وخدي دلي ما دي هم چقص حقيقي نبشي جندا ما پر اشخاص ميكر في دقي دوريتا. Tu kê çi jê bixwazê domnî tiştê te di weraxê de yozmîş kirî. Û Rihê Pîroz her kes ji me dibîne tu çiqas heqîqî ye, tu çiqas tu dixwazê tu jê xelas bibê. Îhtîramen ji kerma bê îhtîramen eger te tişt yozmîş nekirî û tu komê le tu naxwazê hew îşê te ye. Bes bê li be eşxisi din yozmîş kin, bê li be eşxisi din li mê kin. Îhtîramen ji eşxisi kêlek te re çavê xwe bigire. Eşxisi tulbat yozmîş kirine. Tu ji vir derket vê wereq bi te re ji bîr meke. Dîne derkê rû bi rû tu vê wereq bibînê. Û li mêkirinê te rû bi rû ey Xudan tu min re hur bike. Ez kanibim vê şûr bieyşim û ez tatbîq bikim di heyatê xwe de. Ez nizanim tu bi Yesûa re dibê çi? Ya dixwazim ez te re bijim Yesûa te dibîsê. Ken manê aîlê te ye. Ken cizek heye di heyatê te yê şexsî de, di heyatê te yê ruhî de. Ez nizanim çi ye. Ez te dixwazim ez dibêjim berî em xîtam kin. Vê wereq bide Yesûa. Berî tu ji kinîsê dertê. Teslîm Yesûa ke. Teslîm Yesûa ke. Vê wereq bide Yesûa. Heger tu dixwazê tu jê xelos bê û gi tiştin heye tu dixwazê Yesûa te re hur bike, pê de Yesûa. Bibê Xuda ne teslîm te dikim. Ez teslîm te dikim. Ez teslîm te dikim. Çiqo car em tên xizmet dikin û tiştin di heytê me de heye ne pak e, ne pîroz e. Sahî em nabînin bes Xwedê dibînê vê tiştî dilê Xwedê dişkînê. Em tên pirzînê ji wî re dikin, em tên ser şûrê Xwedê deyn dikin, em wî xizmet dikin. Bes di heyatê me de edem qedasê heye, edem nezahe heye. Hev tişt dilê Xwedê dişkînê. Dilê Xwedê dişkînê, dilê Xwedê dişkînê, dilê Xwedê dişkînê. Hev wext e em bibêjin qusirê me av bike Xuda. Erê ez pişê te îtîrof dikim hev zeîfbînê min e, tu min jê xelos bike. Tu melaîkê bişînê wek te şand ji Eşe'ya re. Û vê tişt ji heyatê min hilke, vê tişt ji heyatê min ez dixwazim ez jê xelos bibim ya Xudan. Ez dixwazim ez jê xelos bibim. Ez dixwazim ez jê xelos bibim. اجتماعي ما از که اعلان کم انه اجتماعي ما خلاص بیا. بس بری وین.